Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos. Matindog po kita para sa Novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claims. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain. Everlasting is your reign. Infinite your vast domain. Everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn. Angels watch above are praising. Cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron in Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image, in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish as you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven,
How brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplication to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritates Santo us, Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers and grant us the grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mapuso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumokan sa mong pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabota na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huligan sa mong masalanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na. Ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ngayon Lunes, sa ika-16 na simana sa ordinaryong panahon. Isabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Prayer for in honor of St. Jude for answered prayer 1 year ago. Kansarong Anonymous. Prayer for recognized in PCG ni Diana Rose Valderrama. Pasasalamat man ni Arven M. Laad. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupado Cantara and family. For good health, protection, and victory in Taekwondo competition ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. For healing and recovery of Cecil Malvar, kan Malvar's family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para kay Froilan ni Rosie B. Asupado Cantara and family. Para kay Eduardo kan Mendoza family. Para kay Angela kan F&S Velasco. Para kay Jose ni Neil Fali and family. Para kay Consolacion ni Melchora Barasona Asopardo. Para kay Hamad ni Maris. Para sa kalag ni na Aster Asin Teresita kan Reganet family. Para kay Eliana Amaris kan Santilesis and Oropesa family. Para sa kalag ni Maximino asin para sa gabos na kalag kan Fernandez family. Para kay Danilo ni Mila Rodriguez. Para sa kalag ni Rosa asin Nicolas kan Lauta family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Inapon magimanan, inipon nalisaro, sa Diyos na sa tongkang tubos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Lunes, enot na aldaw kan simana, sa laog kan ika-16 na simana sa ordinaryong panahon. Ilulot niya to ining Santa Misa, enot, sa pag-arang, paghagad kan, tabang kan mahal na Santo Niño, kada Lunes, sa tuyang idinudulot ang misa sa pag-ondra sa iya. Siring man, ngunyan an ikaanom ng aldaw kan misa novenaryo niya to, sa pag-andam ta sa maabot na kafiestahan,
ni Saint Charbel sa Petsa 24. So ngunyan, tanganing kita po gabos na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos, maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan na sindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherangan, kagurangan, maherangan, Kristo, maherangan, Kristo, maherangan, kaguranan, maherakan, kaguranan, maherakan. Mamibi kita. Kagurangnan, kaugayian sa imong mga nasasangkuban, asin kay raking padakulaa sa indaan mga balaog kan sa imong grasya, tanganing sinda na mainit sa paglaom, pagtubod, asin pagkamuot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kay bamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ginuno sa libro ni Propeta Mika. Hinanyo ganindo ang sabi nin kagurangnan, pagbangon asin darhaan sa imong pakimaherak sa kabukidan, itaasan ang sa imong tingog sa mga kahalangkawan. Dango ganindo, mga kabukidan asin patugmadan kandaga, ang hinanakit nin kagurangnan. Hulitaan kagurangnan, igwanin hinanakit sa iyang banwaan, asin makikipagsuhay siya sa Israel. Banwaan ko, ano ang ginibo ko sa Indo? Sa anong bagay pinagpagal ko kamo? Simbaga ako ang nagdara sa imo hari sa daga kan Ehipto. Tinupusta ka hari sa harong nin kauripnan. Isinubol kong manginutan sa Indo si Moises, si Aaron asin si Miriam. Anoan iaatubang ko sa kagurangnan, asin paano akong magsamba sa langkaw na Diyos? Madara ako sa atubang niya ning tinutong na atang, mga ugbon nin baka na sangkaon pa sana. Maugma daw ang kagurangnan sa rinibong mga karnero, asin 10,000 salog sa lana. Idudurot ko ang panganay kong lalaki, huli kan sa kong kasumbikalan. Ang bunga nin sa kong hawak, huli kan kasalan nin sa kong kalag. O tao, pinapasabot ko na sa imo kung ano ang marhay, asin kung ano ang hinahagad sa imo nin kagurangnan. Iyo sana ini. Iyo ini sana. Ang pagibo nin katanosan, ang pagkamuot ni sa karahayan, asin ang mapakumbaba na paglakaw sa kaibahan nin sa imong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Sa matanos ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Sa matanos ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Tipuna sa atubang ko ang sakong mga banal na makapagtipan sa kuya kaiba ang pag-atang. Asin ibabareta kan kalangitan ang katanosan, hulita ang Diyos mansana ang maghuhukom. Sa matanos ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Dayta ka sinasagwi, hulikan sa imong mga atang. Haros tadanay na nasa atubang ko ang sa imong mga dulot. Di ako maako ni mga baka, hali sa imong harong, ni mga kanding, hali sa imong manada. Sa matanos ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Taano, ta isinasay sa imo ang sakuyang mga tugon, ang sakuyang tipan ipinapahayag kan sa imong nguso. Alagad ikinakabaldi mo ang sakuyang pagbuot, asin tinatalikdan mo ang sakong mga tataramon. Sa matanos ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Kung ginigibo mo ini, sa paghuna mo bungog ako, tibad naguhuna ka na ako arog ng God sa imo. Ibubugta ko iyan sa atubang nin sa imong mga mata. Asin sasaguyon ta ka. Ang nagdudulot nin kaumawan, nagagalang sako. Asin ipinapahiling ko sa matanos ang karahayan nin Diyos. Sa matanos ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos, nagdadamog ako sa mga karamon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangan mapas sa ido, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagkapira sa mga iskriba asin pariseyo, nagsabi kay Jesus, Maestro, buot ming makahiling nin sarong tanda na hali sa imo. Si Jesus nagsabi sa inda, mga taong masumbikal asin makaanito, naghahagad nin mga tanda. Dahil ibang tanda na itatao sa inda, kundi ang tanda ni Propeta Jonas. Tulong aldaw asin tulong banggi si Jonas, nasa tulak kan dakulaon na sira. Sirin manan aki nin tawo tulong aldaw asin tulong banggi sa irarom kandaga. At mga taga Ninive, mabarangon, hahampangon ang mga tawong ini asin huhukuman. Ulit asin da nagsulsol sa hulit ni Jonas, asin uya digdi at saro na urog kay Jonas. Ang reyna sa habagatan mabangon, hahampangon ang mga tawong ini, asin huhukuman. Ulita siya nagdigdi hali sa puro kan daga sa paghinanyog kan kadunongan ni Solomon, asin uya digdi ang saro na urog ki Solomon. Mga tugang kong namumutan, marhay na barata kan kagurangan. Pagomaw sa imo Kristo. Good morning! Minsan pag kita nangangaradji, saro kan mga tigahagad tagari manining mga pariseyo asin mga eskriba. Aber daw kagurangnan, kung talagang panaba mo ako, pahilingan daw sa kuya ining tandang ini. Matake akong board exam, permi akong nagsisimba digdi sa St. Jude. Aber daw, tawan daw sa kuan tanda. Maski minsan may barkada ako, maski manungod sa pag-agum niya, arin nga digdi ang aagumon ko, tawi daw ako nin tanda. Sa pangadji ta, minsan, ang pigahagad ta, patutuohi daw, kagurangnan na yaong ka talaga. Presente ka. Di ba? Aminon taman sa hindi, minsan, arog kita kaan pag nangadji, nagahaganing tanda. O, padagos ngaya kung magsisirbi sa imong parokya, basta tawan mo ako nin tanda, halion mo ining helang na sa kuyang namamatean. Daita na
kukonsiderar na ang kagurangnan pala, sarok kan pinakadakulang tanda na itinao sa tuya. Iyo mismo, ang presensya sa satuyang buhay kan sa iyang akit na si Yesu Cristo. The greatest sign is already before us. Ang satuyang kagurangnan. And so, number 1, na magayon tang rumdumon nga niya na aldaw, na ang Diyos pala, o si Kristo, padagos na nagtatao sa tuya nin tanda, aro-aldaw. Magimata ka sa natanda, nabuhay ka pa. O baka nalingawan mong manguros, magpasalamat sa Diyos. Sa paagi siguro kan mga tawong namimita, sa oro-aldaw, tanda iyan kan mahal na Diyos. Sa paagi kan mga dukha na nasa sabatan ta, tanda iyan na pamukaw kan Diyos sa satuya. Ma-appreciate mo an sa imong pagkabuhay. O sa paagi kay ining mga nangyayaring inustisya sa palibot niya to, mga tanda na baga po ini, ang pandiit-diit na paglinog, o yan, nagrurubo-rubo, nagngungurub-ngurub, si Bulkan Mayon, ining mga pagbaha na nangyayari sa satuyang palibot, mga pamukaw na tanda sa to, kan satuyang kagurangnan. And sarok kan magayon na tanda na sa paghiling kong naririkognisar kan lambang saro sa tuya. Ini pong banal na Eucharistia. Kaya kamuyaong digdi, because you appreciate this sign, you appreciate this gift na hali po sa satuyang kagurangnan. Ang nakulaon lang na pag-agyat sa satuya is this, to open our eyes and recognize His presence in the ordinary moments in our life. Mahiling ta ang presensya kan Diyos sa mga ordinaryong pangyayari sa satuya pong buhay. Ikadua, na magayunon tungkol santa, kada tanda na tinatao kan mahal na Diyos, dapat daining magdara sa tuya sa konbersyon. Ining mga taga-Ninive, kang nadangog ninda, suhulit ni Hona or ni Honas, nagbakli sinda. Same thing is applicable sa tuya. Pag pinahilingan kita kan tanda, kan sa tuyang kagurangnan, dapat po, ining mga tanda na ini, o ining mga pagbaha, o anong leksyon ka ini, o maging responsableng tagapag-ataman kan sa tuyang kapalibutan, o na magboto kan mga tamang tao sa pwesto, bako sa mga korapto, kundi nata daw iyan pag eleksyon, nagkakarilingawan ta ang gabos na gibok ka ini. Diba? Gabos na gibong pang-abuso sa satuya. So magayunon baga na ang tanda dapat magdara sa tuya, tanganing kita magbago sa satuyang buhay. In other words, it is not enough to see God's sign. Bako sa nang mahiling ta kung ano ining mga tanda na ipinapahiling kan Diyos, kundi we are called to let those signs change the way we live. Nahiling mo sa karahayan kan kagurangnan sa imong buhay, it should move you to become more loving, more forgiving, more compassionate, and more faithful sa iya. Minsan sige ta ang ngurub-ngurub sa mahal na Diyos. Minsan makulog ang buota sa iya. But if you will see other people suffering more than what we are suffering, ma-realize ta na padaba pa lang kita kan Diyos, asin kita mas lalong mahiro na magtabang sa mga tao ngayon. Nahiling nindo itong post sa Facebook, if I may just mention this. Dagiton siya sa Diyos dagiton siya sa iyang magurang, pati sa Diyos. Dahil lamang siya na ibabakal kan sa iyang magurang kay tennis shoes. Until the time na nag-agi siya sa tinampo, nahiling niya, may sarong tao, putol ang bitis. Dahil nga ning tennis shoes, naglulugo-lugo siya dahil tennis shoes. Igwa nga ning mga tao, na mayo, kan minamaot niya. Pero, nakangisi,
maugma sa buhay, maray sa indang disposisyon. So instead of asking, Lord, give me a sign, magparahagad kita nin tanda, siguro an magayon na pamibita para sa aldaw na kagurangan. Buksan mo ang samuyang mga mata, tanganing mahilig mi ka sa gabos na nangyayari sa samuyang buhay. Asin tawan mo man lugod kami ning puso, tanganing mabago kami kan sa imong presensya. Sa paghiling po, iyan ang dakulao na milagro na pwedeng mangyari ngunyan sa satuyang buhay. Iyan ang dakulaon na tanda na pwede niya tong manudan. Sa ngaran ka na maakit, asin Espiritu Santo. Amen. Pamibig ka mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnanan atang sa imong makamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na O simbahan. Diyos, na sa sarong malinigo na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot susog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanala kan kabaing na bendisyon, sirig sa mga atang ni Abel. Tanganing an idinulot kan lambang saro sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos nin kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kakurangnan, Amen. at kakurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong itaas espiritu. ang mga puso. Initaas mi na sa Pagpasalamat kagurangan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa pagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat, ang mamuraway niyang pagdato. Kaya kaibagan gabos na santos sa sinangeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin dagha, panukan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan ang minaligdi sa ngaran kan kagurangan, o sana sa kaitaasan. Kagurangan, ikan ang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kakurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini tinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini ang sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo.
Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis ken sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod ni ika magdaton. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan pinapay nin buhay. Kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa milog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga gadandangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal, na apostoles kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos kay bahan si San Charbel, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo at gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Yan mamibi po kita kan Ama niyamo na yaon sa langit, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo, mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean na sin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa indo. Ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog, sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa tuya mo espiritu. niya na hiras sa lambang saro, aninakong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya si Kristo,
nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ang tanda kan presensya ng Diyos sa satuyang buhay. Paladan kitang uyadig di na maako sa iya. Kagurangnan bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtarong ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami kaugaying hilngaan sa imong banwaan, asin an tinukdoan mo kan mga misteryong langit nun, gibuhang makabalyo, hali sa daan, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa indo kapos, sa choir, live streamer, mga naglingkod sa misa, lektor, commentator, bus collectors, ang sa tuyang sakristan. Salamat po. Maghirilingan giraray kita sa aga, parehas na oras, parehas na lugar. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Bendition ang espiritu. lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. One day to this silence, gift and in bless, God sent you to us.
oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people. Who hail you, King, forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Thank you po.